Hambai cungtune cine media rono cungtune jaga cine Belawari DC Bliss ni andaro share number 1 Raji Colony wo phai cine juno cine thanai ni jara cine election ni jara borok kaham ke juno chuba ko parane borok tei cungtune khai man ka bang ward ni bang member tei bang chairman ni bisintikai ne cungtune jaga cine member cine DC Bliss ni Belawari ni member chairman tei cine adong rok phai chak gai chung ni jaga cerai khoni rok bini binana borok kibi kalangka jang bo hakep korika borok bini busai be tongjamani gai chung tini amai jorok khnai manka ba boni nana borok yakai kalangka borok tini busuk khoroni rok khari musinja boroni buskangni nokongni samung khainani awni bagai borok tini jora kesepni jora chung khai chaba phaiga borok no tini Belawari mothani ngai tei chung tini yang Asrambari mothani ngai tipra mothani ngai chung tini mo haino borok no chung 50 kg marim te kisisa chigoncha rangni mari te kisisa chuba mongni bikha borok no gaun mangai chung tini belai khatung kam haike chung borok no choi mano mangai boni jora hanyawa kam haike no haino ma haike sa pandemic ni jora boni rangri ni sep khainani ba ajinani lama robo belai ke sep ngai tini borok ko jaga tini chung borok no sini mano borok khai nayak jat engkai chung chini bising rok klaisa ke chung bujulayo Hindustani ba Poshima rok nai tini borok ni nukungo aiban borok tini amchoni e borok agi ni jorani hetena chini rasamol hetena borok no toboi phaijak chini hastewa chini raja rok borok no samoro go chubana bangai ba bibinna borok amhai kam kas khaitani borok onek kam rok kurung amage chini rasamol rok borok no toboi phaimagai tini borok hai borok tini chini te hastewa dongoi dongo te olo borok dongoi thanai gamai ken borok ni chubamung borok sob সময় ni chinti ba saroni gana wono boni halok sob সময় dongo amonge borok no chungtini maiken chubai manka amonge belake hambai kalamni simangka ani sinimungka ang bisu deburma Asrambari ni tipra mothani ngai khoroksa dong tei awni mangai chung yang amsi rogo chinti pra mothani ngai chung chugya borok no dikhi chubai man chung chini je mantei chung chubalai dong hambai abuni Pias niche to bicara. Chung tini phaiman hingkai 4 number ward payo ani ward no hingkai bini nano Anjana Nayak bo kisa salsigang sumjana yakak langka hingkai boni family background belai hamya gaban bagai chung tini je mansak subana hinai chung tini Belawari tipra motha plus sini Asrambari natiya kanai buang tini khalena hambai জনা নায়কে আজকে থাকি কালপন তো মানে একটা ব্যাপার আছে আজকে হইলো দোসা করি কালকে শ্রাদ্ধ মানে তেরাতেরি খাউন এটা লয়া সবাই পঞ্চায়েতে হইতে সাহায্য